Hei, hei, gas, hei, wih, oh iya, aduh, iya kandas. Tapi kalau nggak kandas naik. Iya. Satu unit truk tangki ini ya, kandas. Lokasi ini di daerah Pujut. Bang, ada seling bang? Ada bang. Nggak ada. Iya. Iya bang. Ada. Kandas ini ya. Yang berdana kandas. Kandas. Iya, kandas. Tapi kalau nggak kandas naik. Sikit aja kan. Iya. Karena kandas itu lah. Nyangkut di apa ya? Nggak jalan. Aman gitu. Bang, ada seling bang, seling. Hah? Bentar aja maksudnya. Nyangkut gerdang ya. Tapi kalau mau pesan aja. Melihat kondisi jalan ini ya, sepertinya ya, supirnya, jalur mana kira-kira yang akan dipilih nantinya. Oke, sepertinya supirnya turun cek kondisi jalan.
Oke, ini ada 2 unit truk coal diesel ini ya, muatannya cukup tinggi nih. Kita akan pantau dulu dan kita akan lihat seperti apa saat dia akan melewatinya. Weh, hampir. Waduh. Wih, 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 weh, weh, ini lagi nyaris. Kita lihat. Up. Wait. Oke, aman. Iya, aman dia. Selamat. Jantungan juga ya, lihatnya ya. Oke, ini depan kita ada 1 unit truk Fuso lagi bawa muatan eskavator. Kita lokasinya ada di Jalan Menggala, kilometer 23 ya. Oh iya, aduh. Oke, lewat. Ya, sekarang ini ada truk tangki. Oke, lewat ya. Oke, sekarang ada Fuso oranye ini. Akan coba dia melewatinya. Aduh. Oke, lewat ya. Sepertinya ini kosongan ya. Kalau muatan mungkin agak berat juga lewat. Ya, sekarang kendaraan pribadi nih, kendaraan kecil.
Uyuh. Hahaha. Gas, wey. Ini enggak. Mau juga. Kosong. Penting juga ada. Oke. Iya. Push. Wih.